Vawizan khan chen ei hmang hla pektu Pathien kuomah inpakna um sien la. Kohran ṭhuoituhai chunga lawmthu ka hril nuom a. Hung lo len lam khawm ditsaknahai, hrulna hunhai an nei pekna chunga an kuomah lawmthu ka hril sien la. Mipui hung pang khawmtuhai kuoma inngaithiemna hang nei hmasa ni sien la, a san chu ei hril hne ding, ei hril hne naw ding a ni leiin thupui chi te te ei hung siem khawm a, hieng hai hi ei hril hne naw ding leiin hmasa takin inngaithiemna ei hang nei a nih. A hmasa takin ṭhangpuina ṭawngṭaina neiin Pathien hmaa ropui ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, ṭhatna zar zo tah lo mi sun lang khawm Lalpa, nangma ṭhatna zarhai mi lan zo tira vawizan hun hai chena kan ṭhingnahai mi hla pek a, biekin thienghlim haia kan khawm thei dinga hieng zat mipui kan ṭhingnahai mi hla pek leiin hmingin inpakin lawmthu ka hril che. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i kuoma voi tam tak ka lo hni ta angin Lalpa, ka hunhai hlawsip thei dingin nangma kuoma ka lo ngennahai ang ngeiin vawizan hin a hun le hmunhai nangma mi ṭhuoi tlung ta leiin hmingin inpakin lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, saruoka ngir ka ni vawizan hin, nangma i thu chu keima hmangin hung puong lem ding chein ka ngen sam che. Lalpa, kan thupui, Lalpa thupui chi te te kan hung siem khawmhai hi a hril kan hne naw ding a ni leiin Lalpa, ka hril hne naw ding a ni leiin lunginsiet takin mipui tlan khawmtuhai lung lo hin nangman sin hung thaw a, kan thupui hmangin nangman thu chu hung hril lem ding chein kan hung ngen che a nih. Iengkim chu nangma thu le remti dana hung tlung dingin Sandamtu ropui Nazareth Isu hmingin ka ngen che. Vawizana ei thupui dinga ka hung siem, ei pawl khawm dinga thupui ka hung siem chu inremna ti thupui a nih a. Sap ṭawng taka peace, inremna ti a nih a. Hebrai ṭawngin shalom ti a nih a, Greek ṭawngin eirene, eirene an ti a. Chu chu umzie chu thil se ta hnung inzawm nawk, thil chat ta hnung inzawm nawk tina a nih. Pathien thu tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Ei chang innghatna ding tak kan hma, Lal Thienghlimin mi lo tiem pek ta a. Tiem nawn nawk ei tih. Luka bung 2 chang 8 a inthokin tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Chu rama chun berampuhai an um a, zana an beram an veng a, kula an riek a. Chun Lalpa vantirko pakhat an kawla a hung ngir a, Lalpa ropuinain an vel chu a hung sunvar a. Chuongchun an ṭi ta bek bek a. Nisienlakhawm vantirko chun an kuomah, Ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta ding chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung hril cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chun hi hi in ta dingin inchikna ning a tih. Naute puona tuom ran bu pekna thlenga zal hmung in tih, a ta. Chun kar lovin vantirko kuoma chun van mipui tam tak an hung um ta huk el a, Pathien an inpak a, a chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se, hnuoi chunga hin a lawm bek bek mihriemhai kuoma inremna ni leng raw se, tiin. Vantirkohai chu van tieng an fe phing le berampuhai chun, Tuhin Bethlehem-a fe ngei ei tiu a, thil hung tlung Lalpain thu a mi hril hung tlung chu va en ei tiu, an ti a. Chuongchun an fe vat vat a, Mari le Josef le ran bu pekna thlenga naute zal chu an hmu a. An va hmu chun vantirkoin naute chanchin an hriettir kha a hril a. A hre taphawtin berampuhai thuhril chu mak an ti hle a. Mari ruok chun thuhrilhai po po chu lungrilin a ngaituo a, a vawng zing a. Chun vantirkohai hril ang ngeia iengkim an hriet lei le an hmuhai po lei chun Pathien chawimawi le inpak pei pumin an kir nawk ta. A thu ropui tak ei hung tiem chu Pathienin ei ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Ei chang innghatna dinga ei hung chu chang 14-na. A chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga hin a lawm bek bek mihriemhai kuoma inremna ni leng raw se, ti hi a nih a. Ei hriet angin Eden huona inthok, Eden huona khan Pathien le mihriem inlaichinna a ṭha em em a, an inrem a. Ni tin le zan tinin an inpawl thaw, an inpawl a, chuongchun inrem takin hunahai an hmang hlak ti ei hriet a. Chuonga hung pei chun Setanin Pathien le mihriem inkar kha hung suksiet ta. Chuonga fe pei chun mihriem chu Pathien le inkar, ei kar hung hla ta. Chuonga ei kar hla chu hienga thil ei va thaw a, thua thil um raw se, chuong chu um raw se a ti Pathienin thil a ti hai chuong ang chun, iengkim ti ding, ei ka siem rem thei a ni tak naw lei khan. Ama ngei mihrima hung siemin chuong chun, Bethlehem-a hung siem a ni ti chu ei zuk hriet thei a. Chun hi chang hi Isu pieng a inthokin vantirkohai, vana mipuihai hla pawl hmasa tak le message hmasa tak a nih ti chu ei hriet thei bawk a. Inremna ei ti a, inremna mihriemna le thlarau tieng hril thei theina um a. Mihriemna khawm inremna a poimaw a, inrem ding chun inngaitlawmna a poimaw a. Mihriem mani inngaitlawm nuom lo chapo taka um chun tu le khawm inrem thei naw ang ngeiin Pathien thlarau tieng khawm ei en a. Iengtin am ei ti ding, mi piengtharna dik tak a nei naw chun, kohran tieng khawm ni sien la, thlarau rama tu khawm, tu le khawm an inrem thei naw ti ei hriet a. Chuong bawk chun eini hai khawm ei inrem ding chun, mi le inrem ding chun ieng am ei poimaw. Ei ruol le ei vanruol, ka ruol le kan inrem ding chun ieng am poimaw. Pathien le kan inrem ding chun ieng am poimaw ti chu vawizana ei thupui ei ngaithlak ding thu tlangpui chu a nih. Point te te kong zik thlak a chu hi kan buotsaina ang chu a ni naw a, ka hun hmang ei thawk min ni thei in ta, hi lai hmun hi ei la ngir ngai nawna hmun a nih a, tuta Upa Lalnunkhang in a hung hril ang ngei khan, ei pieng a inthokin ei voi khat ngirna ding a ni leiin, hril chai, hril suol a lo a um thei ngai a ni leiin, chu kawnga chun in mi lo ngaithiem ka ti ta. Mihriem inremna, mihriem a hin, mihriem a khawm hin inngaitlawmna nun naw chun mi le, mi tu le khawm ei inrem thei naw ang ngeiin, chuong chun Pathien a khawm, iengtin am ei ti ding nakie ta ei ti, sandamna indik tak Pathien, piengtharna indik tak nei naw chun ei hung, ei inrem thei naw a nih, Pathien le kar inrem thei a ni nawh ti chu ei hriet a. Chun, vawizana ei hril nuom tak chu, Isu Krista a hung pieng hin ieng am ei ta dingin, eini ta dingin hlawkna a nei a. Christmas kum tin ei hmang hlak a, kei khawm ka lo hmang rawn ta. 1997 a inthawk khan Christmas chu ka lo hmang ta hi, 2019 Christmas hai chen ka lo hmang ta a. Ieng am Christmas ei hmangna san ka lo ngaituo phak ngai naw a. Hi thu kan prepare lai, kan buotsai lai khan ka ngaituo dawk a. Isu Krista hi ieng leia hung pieng am a na ti hi, sermon pakhat, Mizoram thuhril thiem pakhatin a hril dan chu, eini haiin a san ei hriet ngai naw a. Christmas hi nuom hmangin ei hmang hlak a, sum le thar hai inchawkna hun ei hmang hlak a. Ana chu Christmas ei hmangna san ding, ei hmangna san tak chu thuhril thiem pakhatin a hrilna chun, nang le kei Pathien le ei inkar lo sie ta hnung, i hma ta ṭha deua lo inzawm chat ta hnung, chu chu siem ṭha dinga Isu Krista hi hung pieng a nih a. Chu chu eini Christmas hi voi tam tak ei lo hmang ta, ieng lem ei hlawkpui thei naw ei ti chun, Pathien le inkar lo sie ta hnung kha, hi Isu Krista hung pieng hin a mi siem ṭhat thei ding a nih ti kha ei lo ngaituo ngai naw a. Ama kha remna lal a nih ti kha ei lo ngaituo phak ngai naw a. Mihriem hrietna chun ei hriet a, ei tiem a, ei tiem hmun a, a san chu Bible chang inlar tak a ni lei khan, mihriem hrietna khan ei lo hriet tum hlak lei khan a tawp ei suo thei ngai naw a nih. Chun hi lai berampuhai chungchang khawm hi ei zuk en a. Berampuhai hi a hma lai chun anni hi mihai iengtin am ei ti ding, witness ding khawmin an dit naw a. A san chu mihriema an biel, mihriema khawm ngaina an nei naw a. Court-a inhek ding dam lo ni sien la, a va hmu khawm ni sien la, a thudik hriet khawm ni sien la, court hmaa ngir thei lo chuonga right nei lo mihriem an nih a. Chuhai kuoma chun vantirkohaiin ieng leia thu an hung hril am ti ka ngaituo a. Vantirkohaiin berampuhai kuoma kher kher hin iem a ta inlarna hung thaw a, chuong chu message hai hung peiin hla pawlhai ieng leia hung rem am ei ti chun, berampuhai hin Lal Isu Krista hung pieng ding hi an lo beisei an lung, an lungril takin beiseina an lo nei a. Chuong chun, iengtik am maw Lal Isu Krista hi hung a ta, eini haiin zalenna ei hmu ding ti beiseina lungrila beiseina tak tak. Tuta mihriemna ei hril vel mei mei ang beiseina ni lo, beiseina lungril takin beiseina an nei leiin, vantirkohaiin anni kuoma hin inlarna an zu pek a nih. Anni khawm vantirkohai hnunga inlarna chau hin a hun tawk naw a. Vantirkohaiin thu an hung hril pekna chau hin a hun tawk naw a. Thaw ro, fe ngei ei tiu, va en ei tiu, vantirko, chang 16. Chuong chun an fe vat a, an va hmu chun vantirkoin naute chanchin an hriettir kha an hril a. An hriet, a hre tak takin berampuhai thuhril chu mak an ti hle a nih. Hi laia mak an tina san khawm hi, mi inkhat berampuhai chu ei zuk hril ta ang ngei khan, Mihriema bel lo, mihriema tiem lo an ni lei khan, an thil hril lai khom kha mak an ti a. Iengtin ta vantirko chu berampuhai kuoma inlar am a na ti khan anni khom ngaituona an lo ni dingin ei hung ring a. Chuong chun anni khom an va fe a. Vantirkohai hril ang ngeia iengkim an hriet lei le an hmuhai po lei chun Pathien chawimawi le inpak pei pumin Isu Krista naute ran bu pekna thlenga pieng an va hmu a. Chun vantirko an hrilhai le an va hmu, an hril a thil hrilhai chu hmu chun anni khom hin lawm takin an hung kir thei a nih. Eini khom voi iengzam amani chu Pathien le ei kar ṭha dingin voi iengzam amani chu thlarau khomin mi lo pawl el thei ta. Nisienlakhom a tawp ei suo ngai naw lei hin ei hlim tak tak thei naw, ei hlim tak tak thei naw, inlawmna tak tak ei nei thei naw a nih ti chu chieng takin hi lai Bible chang chu ei hriet thei a. Chuong leiin vawizan hin Pathien le inzawmna ṭha tak neihai chun midang tukhom soiselna an nei ngai naw a, midang le inrem nawna an nei ngai naw a. Eini khom inremna ṭha tak, Pathiena inthoka inremna ṭha tak ei nei ding chun piengtharna indik tak hi a poimaw a. Kei khom hi lai thu hin a mi hne khawp el a, ka nun iengtin ti ding. Mihriemna a ṭha hi ka lo tum hlak a. Ei Pastor Reverend Malsawmtluong am ka lo tu pek ta a, hi lai Bethel, Venghlui Bethel program kan fe lai, ei fe lai khan. Te kei chu ka piengthar naw ding, felin, hi hin um ka ta, fel ka ta, ṭha deu mi thuai zo ka ta ka ti pek a, ama man chun, i piengthar naw chun vanram lut chuong naw ti ni, a mi ti pek a. Aw, poi naw, vanram lut naw va ka fel phawt ang le ka ti pek a, chu chu ka lo dawn a, lung khom ka ngaisak naw lei khan. Ana chu hi thu a inthokin, hi vawisuna ei thupuia inthokin, piengtharna indik naw chun, piengtharna indik tak ei nei naw chun, ei nuna hlimna, lawmna um thei naw ding a nih ti chu chieng takin a mi hril a. Pathien le inkar a fel ta naw, a fel naw chun, ama kuoma ei chawl thei naw ding a nih chieng takin a mi hril bawk a nih. Chuong leiin ama kuoma, ama le inrem taka ei um theina ding chun, piengtharna indik tak, inngaitlawmna, mihriemna taka khom inngaitlawmna nun a poimaw ti chu chieng takin ei hriet a nih. Pathien, a chungnung taka Pathien ropui takin, a chungnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga ei lawm bek bek mihriemhai kuoma inremna inleng raw se. Einihai mihriem hi Pathienin mi lawm naw sien la chu, mi ngai naw sien la chu, Eden huona inthok khan, thlarau bo suolin, khang khan ei thi el ding a na, ana chu, a mi lunginsietna zar ei chauin, a nau pakhat neisun a mi pek a nih ti hi vawizan hin ei hrietna chunga, mihriem hrietna el ni loin thlarau inthokin hrietna hang nei thei, hang nei thar inla ti chu ei hang nuom a nih. Chu chu, chuong ang taka hringnun ei hmanga, Pathien le ei kar ei siem ṭha, a lo chat ta hnung, Pathien le ei kar lo inṭhe ta hnung, Eden huona inthoka lo inṭhe ta hnung kha, siem ṭha lo kha, indin thar lo kha, chuong chun Pathien thlarau piengtharna indik tak neia, insiem ṭha nawk a, ama le inrem taka um thei dingin, a thu tlawmte, bu neng nunga ei hril chu, Pathienin ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu le ṭawngṭaina tlawmte hung nei ka tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsietu, tu khan i thu thienghlim ropui takhai kan hung ngaithlak a, Lalpa, a sunzawm a hrilfie kan thiem naw, ka thiem naw. Lalpa, nisienlakhom, tuta ka thil hril tum tak kha chu Lalpa, nangma le kan kar inrem taka Lalpa tu chun a, Eden huona inthoka Setan hung chu Lalpa inrem nawk ding chun, nangma nau pakhat neisun, Lal Isu Krista i hung pek kha. Lal le Sandamtu kan pawm chun Lalpa, piengtharna indik tak neia, Lal le Sandamtu kan pawm chun, i kuoma kan chawl thei ding a nih ti Lalpa, tu khan i thu kan hung ngaithlak le kan hung hrilfie ta kha. Lalpa nangman, ka unauhai lungril khom nangman siem thaw a, chuong chun kei lungril ngei khom nangman thar taka siem thaw pek ding chein ka ngen sa bawk che a nih. Lalpa nangman kan buotsai angin, hril thei dinga nangman, hril zo thei dinga nangman ka hringnunhai, ka hmur ka leihai mi hmang pek leiin hmingin Pa lawmthu ka hril che. Lalpa hi zan kan hmang pei dinghai khom nangman in venga mi tui pei ding chein, chuonghai chu Sandamtu ropui Nazareth Isu hmingin ka ngen che. Amen. Awle, ka hung ka hmang ding sien la, chun hla dit, hla hlang ve ka.